Pergi ke Papua, mampir beli bakwan di kampung Setu. Tadinya gue marah, jadi ketawa lantaran ngeliat Ipan Gunawan main palang pintu. Iya. Kita mirip Ipan Gunawan. Aku dan Nasar. Aku yang nyanyi gambar rese. Jangan. Nggak ada nyaur apa nih? Di Bang Roma tuh tenang aja tuh. Bos, aduh juragan gua nih belum ada duitnya nih nyaur. Ya. Duitnya baru. Harusnya belain dia, dia kan serang baru, kita tuan rumah. Lo kalau kagak jatuh, Pri, apa? Tambahin lagi. Jangan sampai meter masuk tapi. Tapi kalau jatuh jelek gua kagak demen. Juragan, ini jangan malu-maluin orang kampung baru nih. Bang! Bang! Oh iya. Tadi dulu. Ini anak kecil pada nonton. Tahu banyak anak kecil pada nonton. Lu kalau jadi jawara yang sopan dong. Enggak, tadi gua kagak sopan. Lah gua mukul lu nendang. Lah gua mukul. Lah coba gua lihat. Ya, ini lagi iklan. Lah udah. Gua dari kagak lucu kan tuh. Salah, kecil dia. Gede. Doang. Mau dipegang doang. Ya, Allah. Tuh. Tenang aja. Kalah, Pak ya. Ah, jatuh jelek banget ada isinya nih. Gohok turun lu. Tuh. Banget. Gimana lagi, Bang? Lu mau ngapain lagi? Gua salah lu. Yang obesitas sudah jatuh ya. Yang gizi buruk.